Nir mal kɛ nhiam ɛn dämandu ni cäŋ kuɔth nyɛ kɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ tëë ruac mi bi kɔn a liŋ kɛ kui̱ SPLM-IO Kitgwang mission. Tëë kɛ lɛr mi ci kɛn a lat kɛ kui̱ chairman and commander in chief duŋ SPLM-IO Kitgwang. Go̱o̱r jɛn wä bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl mi da̱a̱n ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ kɛn subscribe kiɛ kui̱c jɛ dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nɛ mɔnɔ ji̱n biɛ jek. Dee jiök nɔ ji̱n go̱r nɔ bi subscribe kä lap ni share lam ni ja gɔr piny gua̱a̱th mɔ. Tin lan ka nɔ gua̱a̱th mɛ kɛ tin kɔn tin ca gɔr kä social media. Nasin kɔn tin bi information tɔ̱tɔ̱ kä kiɛ ruany tɔ̱tɔ̱. Lan a go̱r nɔ bɛ kɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ dɔ̱ŋ der te kɛ ŋäc kɛ mandan ɛn lɛ rɔɔdɛ. Gua̱a̱th mɛ mɔ kɔn mandan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ca la di nɛnɛ. Kɛ Sunday, ɛn walɛ Sunday, cäŋ kä 5 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Ca la do̱ nɛnɛ, ala muktab duŋ chairman and commander in chief, SPLM-IO Kitgwang, lat kɛn ni wä nɛnɛ, ci SPLM-IO Kitgwang members, kiɛ ram dan la kuäär la chairman and commander in chief, ni General Simon Gatwec Dual, ca la do̱ jɛn, cɛ wä dhɔr mi cual kɛ White Nile State, kä Port Sudan. Wa jɛn gua̱th dan la, gua̱th dan within tim la gua̱th cieŋ kä dɛ kɛ duɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ci kɛn ruac mɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö lɛr kɛn i̱ diaal ɛn kɔn, tin cuŋ kɛɛl, kɛ SPLM-IO Kitgwang, ɛn ɣöö, ci kuäär cɛ wä, kä White Nile State, kä Port Sudan, jɛn gua̱a̱th ɛn dan ɛn, bɛ wä ti thi̱n kiɛ jɛn gua̱a̱th dan ca muktab ca jɛ naŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th mi. Nɔmɔ ca jɛ lat di nɔnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛ ruac mɔ ci kɛn gɔ̱r kɛ jɛ. Mɛn banɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ General Simon Gatwec Dual. General Simon Gatwec Dual kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛn 18 kɔn ti lat kɛ Tumani Peace Initiative rɛy wec, kä Nairobi. Ci kɛn lat ɛn gua̱a̱n ɣöö ci kɛn invite, lo̱ bɛ wä ɛn gua̱a̱th mi ma lat kɛ mal thi̱n. Kɛ ɣöö, mal mɔ ba jɛ tuɔk kɛ cäŋ 6, i̱ run, mi mɔ cäŋ kä 1 kiɛ jiɛc lat, kä juɔk ala cäŋ 6 kä pay 1 ruɔ̱n 2025 ca lat ɣöö jɛn cäŋ dan ɛn ba mal mɔ ba jɛ tuɔk kɛ jɛ rɛy wec kä Nairobi. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 i̱ dan ca jɛ tuɔk kɛ jɛn pay wä rɛw pay wä, duundɛ ɣöö ca jɛ bi naŋ nhiam, kɛ ɣöö kɛn naath rɔ̱diɛn liŋ. Ɛn tɛmɛ ca ku lat ɛn ɣöö kɛn i̱ diaal kɔn tin ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r, bun diaal te kɔn te ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r, rɛy mal kä nɔmɔ, ce̱tkɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn Simon Gatwec Dual, General Simon Gatwec Dual, ram kɛl kɛn i̱ tëë kɔn tëë te rɛy mal kä, kɛ ruɔ̱n 2018 ëëdan rɛy wec kä Khartoum, mëë ci ŋuani tëë ca lat kɛ kui̱ mal kä, ram kɛl thi̱n. Duundɛ ɣöö tëëkɛ ni kɔ̱kiɛn te ka̱n lath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛn kɔr run ti̱ti̱, ti ca lat ɛn ɣöö kɛn kɛ, group kiɛ buɔ̱ni ti ca päl raar rɛy kumɛ kä. Kɛn buɔ̱ni diaal ɛ tɔ̱, wänɛ kä jɛn SPLM-IO Kitgwang, ca lat ɣöö kɛn diaal ba kä mat ɛ rɛy mal känɛ mɔ. Wa rɛy mal känɛ mɔ min go̱o̱r kɛ lo̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca guic kɛ jɛ, ca guic ɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n, kɛ ɣöö jɛn, duɔ̱ɔ̱p ɛn jɔak min guic kɛn ɣöö ba mal ba jɛ nööŋ kɛ jɛ. Kä mal ɛmɔ nɛy ti kɔn ti tëë nhiamdiɛn kiɛ tëë pinydiɛn ɛ kumɛ mɛ ruac kɛ ɛ William Ruto, rɛy wec kä Nairobi kiɛ kä Kenya. Ci kɛ lat ɛn ɣöö ɛn mal ɛmɔ ba jɛ tuɔk kɛ cäŋ 6 kä pay 1. Kä pay 1 ruɔ̱n 2025, kä kɛn ɛ jɛn mal ɛn jɔak. Mi go̱o̱r ɛn ɣöö, bi Simon Gatwec Dual bɛ yi̱k cop ɛn wi̱nɛ mi diɛw ɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci warɛga mɔ cɛ cop kä jɛ kiɛ ci lɛr mɔ cɛ cop kä jɛ kɛn i̱ tin kɔn tin cuŋ, kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan go̱o̱r ɛ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl duŋni ɣöö mɛn bia ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca ruac mɛ ca jɛ lat kɛ jɛ SPLM-IO Kitgwang Mission, in te rɛy wec kä Arab Republic of Egypt. Ruac dan ci kɛn lat ɛn ɣöö, ca Office of the Interim Chairman duŋ Commander in Chief, SPLM-IO Kitgwang ca jɛ naŋ, kä White Nile State, kä Port Sudan, mɛn bi kɔn kul ŋa̱c ɛn ɣöö, jɛn, General Simon Gatwec Dual ca naŋ ɛn gua̱a̱th mi kiɛ ca muktab ca naŋ gua̱a̱th mi kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ci kɛn lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit, kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ jɛn cieŋ nhiam kä ji̱, thiec jɛn ɣöö ku subscribe kä ji̱n bä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in content ba nöŋ kɛ gua̱a̱th mi bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn dämandun cieŋ kuɔth nyɛk ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.